Bueno, antes de empezar quiero pedir una disculpa. Es que grabé todo un video, grabé todo el video, pero no tenía activado el micrófono, entonces discúlpenme todos ustedes, pero bueno, ni modo, el video va a tener que tener formato de los anteriores, no hay vuelta de hoja. Bueno, no pasa nada. Bueno, vamos a empezar con los saludos. Y bueno, quiero mandar un saludo a mi querido amigo Mohamed, a un ¿cómo se llama? Un espectador llamado Gracia, a otro que yo lo conozco hace mucho tiempo, se llama Benja. También quiero mandar un saludo a Katate. Y bueno, ahora sí comencemos con el video. Y gracias por dejar sus comentarios, ya saben que me animan mucho.